kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan. Hamba-hamba Allah yang dirahmati Allah, sama-sama kembali kita besarkan Allah, kita muliakan Allah, dan mudah-mudahan Allah pun memuliakan kita. Ayo kita bersama-sama. Subhanallah walham wa la ilaha illallah. Subhanallah. Wa la ilaha illallah. Subhanallah. Wa la ilaha illallah. Mudah-mudahan Allah mau menerima kita menjadi hambanya. Dan kembali kita besarkan Nabi kita Muhammad. Nabi yang kita harapkan dibimbing beliau ketika kita masih hidup di dunia ini. Nabi yang kita harapkan senyuman beliau ketika kita handak menghembuskan napas yang terakhir. Nabi yang kita harapkan dihadangi beliau ketika kita berada di liang lahat. Nabi yang kita harapkan dibantu oleh beliau ketika kita berkumpul di alam mahsyar. Nabi yang kita harapkan dituntunnya ketika menyeberangi titian siratal mustaqim, berkumpul bersama-samanya dengan keluarganya, zuriatnya, dan ulama-ulama kita di surganya Allah, dibawa beliau untuk memandang indahnya zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah dambaan hidup. Salatullah ala Rasulillah. Salam, salamullah Tawassalna wa bil hadi wa kulli mujahidin lillah. Ilahi sal, amin. Minal afat, amin. Wa min hammin, amin. Bi ahlil bad. Mudah-mudahan Nabi kita mau mengakui kita menjadi umat beliau. Hari ini, alhamdulillah, ulun disuruh, diminta oleh keluarga yang mulia Haji Muhammad Husaini bin Imas dan seterusnya untuk bapandir, berbicara di hadapan pian. Bukan ulun ini pembibisanya, kada. Hanya sekadar membagi pengalaman. Haul yang ke-10 lah. 10. Kita ulang ingatan kita. Ulama umat Muhammad ini beliau ada yang lebih penting lagi, fardu kifayah mandi orang meninggal. Ulamanya umat Muhammad ini imbangannya sama awan nabi urang Bani Israel. Ada kisah bahari dan tercatat, seorang raja akrab awan Nabi Hadir alaihissalam. Raja akrab awan Nabi. Ini bagus. Raja memaraki Nabi, ini bagus. Pejabat memaraki tuan guru, ini bagus. Tapi amun tuan guru bakijil-kijil memaraki pejabat, itu tak bagus. Ya kalau anda Anwar, Haji Anwar. Lalu saking akrabnya disarankan. Nah, ini makanya kata ulun itu tadi bagus. Oleh Nabi Hadir supaya membangun tempat ibadah istiqlal. Apa istiqlal? Saurangan. Kan di Jakarta tuh ngarannya Istiqlal. Yalah, karena bangunan saurangan dari pemerintah. Dingarani Istiqlal. Istaqlala, yastaqlilu, istiqlalan. Kan menyendiri bahasanya tuh. Karena raja yang bikin, maka dibikinlah masjid yang begitu mewah. Selesai, salamatan sudah, kada lawas malibas dua orang. Siapa yang dua? Tuan guru umat Muhammad. Dilihati masigit nang diulah nang mewah tadi, urangnya banyak tihang. Artinya jamaahnya kada banyak, tihangnya aja nang banyak. Bila tuntung sembahyangan basalawatnya tiga kaliannya. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wasallim, Allahumma salli ala Muhammad Rasulillah. Dua kaliannya. Ya Rabbi salli alaihi Habibillah. Urang di Martapura ulun dangar membaca Habibullah tu, jurang bujur jua. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wasallim, Allahumma salli ala Muhammad Rasulullah, ya Rabbi salli alaihi wasallim, Habibullah. Bantuan guru banyak nih. Keduanya bujur. Ndi orang nang Rasulillah karena sifat kalau lah kepada Muhammad, ala Muhammad pang. Ini Guru Sirajuddin ini ahli nahu nih. Nang di higa sebelah kanan nih. Amun dibaca Habibullah pang, diulang betakdir huwa Habibullah. Kaidah dalam ilmu nahu, min gairi takdir aula minat takdir. Itu bubuhan guru Aini aja itu nang paham. Nang kada bada takdiran membaca dalam nahu lebih bagus daripada betakdir. Jadi kalau menurut nahu lebih baik dibaca Habibillah, Rasulillah daripada Rasulullah dan Habibullah. Tu nahu. Satu. Tetapi riayah takzim, memelihara, menghormati, adab namanya. Al adab muqaddamun ala sulukil, alal amri. Beadab itu didahulukan daripada menjunjung perintah. Al adab muqaddamun ala imtisalil awamir. Itu kaidah-kaidah itu penting dihafali. Beadab itu didahulukan daripada menjunjung perintah. Memang perintah nahu harus Rasulillah. Perintah nahu harus Habibillah. Tapi adab karena membesarkan, walaupun dalam ilmu nahu kurang baik bacaannya, tapi muqaddam ala imtisalil awamir. Jadi menurut adab nang bagus Habibullah Rasulullah. Kan jelas tuh. Oleh guru ini jelas kalau sudah tah. Supaya kita tuh jangan sampai bahualan urusan itu aja. Ujar nang seikung ayah anu kanda Januari Habibullah, Habibullah. Ujar nang seikung Habibillah. Keduanya bujur. Cuma kalau bicara yang mana yang paling afdal, nahu menyambat Habibillah, adab menyuruh Habibullah. Jelas kan sudah tuh. Ujar dua orang ulama umat Muhammad tadi bapandir baduduaan, amun nang kaharatan naya masigitnya tapi kada baurang, kita pindah ke kampung kita aja, jar sidin. Ujar nang saikung, kayapa mamindah masigit nang kakukuatan ini? Ujar nang saikung, antum kan ada punya asmaul, ada ismul a'zam. Ada nama Tuhan yang hebat. Apabila dibaca itu apapun dikehendaki akan terjadi. Ada tuh pelampaian kan bahari waktu di Jakarta, di Pulau Ikan itu. Waktu singgah di Jakarta ada tuh pelampaian. Dikarut on surban haja, nang asalnya kiblatnya itu kada pas, geriak dipindah sidin ampah ka kiblat persis Ka'bah. Ada tuh pelampaian. Ujar nang saikung, ayu ha mun daintu. Pabila kita marancanakan malam kaina. Malam mamidah masigit. Mun kita badakus, rupanya ada nang mandangar sawat kaum. Kaum melapor kepada raja. Ujar kaum, "Raja, raja." Napa garang? "Itu masigit kita handak dipindah urang." Ai, ujar raja, "Siapa nang mamindah?" "Tuh dua urang tuan guru umat Muhammad nih." Ai, ujar raja, "Kita laporakan awan Nabi Hadir dahulu." Ujar raja, "Nabi Hadir, itu masigit kita pacang dipindah urang." Ai, ujar Nabi Hadir, "Nah, kam balapor awan diaku. Nyawa kan raja." "Kada," ujar raja, "pian kan nabi." Ujar Nabi Hadir, "Aku kada sanggup malawan umat Muhammad nitu. Aku ni nabi, cuma nabi Bani Israel. Ulama umat Muhammad, apalagi wali, dia lebih hebat daripada nabinya orang Bani Israel." Ini umat Muhammad ini. Nah, makanya sampai turun ayat Quran itu, Bismillahirrahmanirrahim. Kita belajar nahu di dalam kitab Kawakib. Bahari dihafal apa Kawakib tu bahari? Apa Kawakib tu apa anunya, Guru Sirajuddin? Nah, ngarannya Kawakibnya dihafal apa kita nang di dalamnya Kawakib nitu, nang di luarnya tuh. Tamimahnya nitu nang dihafal. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Itu darajat, itu jamak muannas salim lil katsir, itu kaidahnya. Maangkat oleh Allah akan orang yang beriman dan orang yang berilmu darajat. Ibnu Abbas mengatakan 70 derajat. Itu bahasa Quran. Kalau bahasa di Indonesia kira-kira bintang, 70 bintang dikasihkan kepada ulama. Orang jadi Kapolres itu, guru akhirnya cuma malati aja boleh, kada bebintangan. Sudah keamanan penguasa sakabupatin itu. Orang jadi Kapolda, penguasa satu provinsi, itu bintang satu boleh. Orang jadi kepala polisi di Indonesia, bintang tiga boleh. Sedangkan ulama diberikan bintang 70 bintang. Makanya insya Allah nih kita hari ini nih, insya Allah nih, mudahan kita kena takumpul di akhirat dengan yang mulia Guru Tuan Guru Muhammad Husaini. Insya Allah mungkin beliau dengan selindang beliau. Ya Allah, ini orang-orang yang hadir di haul ulun nih, ya Allah. Tiga bintang sudah bisa mengguncang Indonesia. Tiga bintang Kapolri, Tito. Sudah pangkat pensiun, pindah pulang nih. Hah? Bah. Tiga bintang bisa sudah mengguncang Indonesia. Bagaimana ulama dengan 70 bintang? Apa yang beliau bisa guncang? Yaumul Mahsyar. Nah. Makanya orang mengaji bahari tu pian. Nah lah, ini santri banyak nah. Nang kada santri banyak jua diingatakan nah. Bila kita nih mangaji awan guru, mangaji awan guru, datang kita buka kitab. Al-Fatihah buka kitab, Al-Fatihah tutup kitab pulang. Itu dapat ilmu. Yang kedua, maamalakan nangapa nang ujah guru. Diberi sidin amalan, nang dilajari sidin diamalakan, itu dapat makrifat. Nah, maka bila makrifat ti lihat aja deh, lihat tadi, lihat tadi, lihat tadi, melihatlah pian, itu ciri kita makrifat kepada Allah. Lihat tadi. Haji Arsad menjulung mikrofon awan guru, Tuan Guru Aini, dijulung pulang anu Haji Arsad. Haji Arsad menjulung pulang anu nang seikung, nang seikung menjulung pulang anu nang seikung. Kenapa? Karena orang makrifat tuh pandangannya kosong kosong. Bukan satu kosong, kosong kosong. Kanda Januari, orang makrifat kosong kosong. Guru Arsad kosong, Tuan Guru Aini kosong, Tuan Guru Sirajuddin kosong, Tuan Guru Usop kosong, Ka Januari kosong jua. Biar bisi pesantren tapi kosong pian jua, tetap kosong. Kosong kosong. Bismillah. Ampun Allah semata. Nah, betetunjulan, betetunjulan, betetunjulan. Ketika itulah kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabul doa bila kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ujah jadi sesahuti ini tuh, ini kisah contoh aja. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi tuan guru nang bebulang-bulang ganal-ganal di muka tu belalu ujah hati. Mudahan aku nang disuruh ba jadi imam nini. Napa gerang paujar itu tuh? Handak suruh jadi imam tuh napa? Ada seorang nih kada. Mudahan ulun jangan, mudahan ulun jangan, mudahan ulun jangan. Kenapa? Mun ulun jadi imam busia kada dikabulakan doa ulun. Paras mayat naya. Kenapa? Banyak berdosa. Nah, itu kita di pendirian kita kosong kosong. Dimintakan jadi imam supaya tuan guru si anu menangis, disuruh jadi imam menangis. Kenapa? Kebanyakan berdosa, kosong kosong. Kosong kosong. Namun dai itu jar sidin ayu ai nah, mudahan Tuhan kabulakan doa. Nang banyak berdosa ini jadi imam nah mudahan. Allahu Akbar. Nampak situ Tuhan Maha Besar. Iyalah. Iyalah. Tapi amun seorang asa mengaji di Makkah lawas, mengaji di anu lawas, di anu lawas, asa harat Allahu Akbar tadua. Nyatakan berataan nah, ulun kada melajari kada nih, maungkai haja nih, maungkai. Nah. Oh, ketika Nabi Musa istisqa, sembahyang minta hujan kah istisqa? Yalah. Langsung hujan. Puh, ujar Nabi Musa, doa aku nih. Turunlah firman Allah, turunlah taguran kepada Musa. Bukan ikam sain dikabulakan doa. Tuh samut nang halus tuh maangkat batis ke atas langit. Itu nang kukabulakan doanya tuh lah. Nang paling halus sakalinya. Nah, ini perlunya kita. Inya nang bermanfaat itu nang rendah. Banih itu bilanya baisi, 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 palituk lih guru deh. Lihat ya. Bila inya lituk tuh berarti inya baisi. Bilanya baisi dikata urang bermanfaat. Tapi daun halalang, pian kambang halalang, pahin anum noh, tapi sudah tuha noh. Sakalinya tampur angin terbang. Biar karena orang sepeda motor kelimpanan warata. Makanya orang sini nih, orang sini nih, Bila inya bakakabunan kada bapupukan karena di sini randah. Kami di Barabai batuhuk maka am mamupuk hanyar mau subur. Kenapa kami tinggi tanahnya, di sininya rendah. Urang randah babarkah. Cuma ulun kada handak kalah pang jua awan urang sini. Pupuk kami larutan ke sini. Pupuk kami larutan ke sini, sini nyaman ai mahadang di kami aja lagi. Jadi urang rendah ini luar biasa. Jadi katakanlah bila kita itu nah maamalakan, maamalakan, maamalakan nang ujar guru, kita akan dapat makrifat. Yang ketiga, bila menuntut ilmu awan guru, imbah sudah nuntut ilmu maamalakan, tambah bakhadam awan sidin, maka urang itu akan diberikan karamat. Urang nang bakaramat bahari itu, itu karena bahadam. Yang mulia Guru Zaini bahadam kepada Guru Saman di antaranya. Yang mulia Abah Haji Mahfuz bahadam kepada kuitan sidin di antaranya. Guru Saman yang mulia bahadam kepada guru beliau Syekh Saifullah Turki. Guru Saroni Abdan bahadam kepada Said Amin Qutbi. Bahadam tarus sebetulnya. Ada seorang ulama besar di Maruku. Di Maruku. Di kampung situ, bila bangun guring, bila bangun guring, ini bahadamnya umum sini. Bila bangun guring, ada di palatar bungkusan sakampunganan tuh. Lihati kulam mangulam. Rupanya di luar kulam andak nih. Am urang kampung situ hibakan bila baisukan. Urang kada tahu siapa nang magawi ini tuh. Itu tahun kalawan tahun berjalan tuh, satahun, 2 tahun, puluhan tahun. Meninggal sidin, tuan guru besar tadi. Sakalinya mun sidin sedih meninggal, kadada lagi bungkusan di halaman. Kadada lagi imbir maimbir urang hibakan. Berarti siapa nang malakukan itu? Ulama besar itu tadi berarti. Hanyar urang tahu nang bahadam kepada di kampung situ sakalinya sidin. Hanyar katahuan, sajangan mati hanyar katahuan. Nah, ada kita bila asa tuan guru nih asa handak dihadami ya sudah laku nih. Nah, kada sakalinya. Sahibul mata ujar Nabi ahaqqu bi mata'i. Nang ampun barang labih bahak maninting barangnya. Kita nang kada tuan guru bahadam kepada urang dan urang kita nang kada tuan guru bahadam kepada urang, dintu maka tuan guru jangan minta hadami kepada orang. Nah, ini kan ketemu bila nang kaya itu. Bakaramat. Karamat itu barangkali timbulnya sesudah sidin mati. Ulun melihat nih hari ini haulnya Tuan Guru Husain ini kira-kira bemasak amun ti tiga balik, ampat balik, kira habis aku nih. Saku nih, kura ini bahabisan saku nih. Ini di antara karamat. Banyak orang nang hadir ke sini mendoakan sidin. Ya kada? Maka ujar Nabi bila bakumpul saikung sampai 40 ikung, saikung kabul. Guru Surajudin betahlil. Kanda tuan guru itu dibadoa, Allahummaghfir lahu warhamhu, ya Allah ampuninya, ahli surga am sudah sidin. Ada bakaramat nah. Nang hadir bedua. Artinya dua kali 40, berarti napa lagi? Dua ikung kabul. Nang nini 1000 hadir, berapa ikung nang kabul? Nah, ini karamat. Ini yang dilupakan oleh orang-orang yang sekarang. Makanya ini anak-anakku santai barataan, gila barataan. Nah, bila handak ilmu dapat, sungguh nuntut ilmu. Bila handak makrifat kepada Allah, amalakan ilmu nang diberikan guru. Bila handak bakaramat, bakhadam kepada guru. Nah, ini nih. Ingatakan banar tuh, ingatakan banar tuh. Bakhadam nih. Mbah jar satuju baharat-harat menyuruh bahadam. Alhamdulillah, ulun Ketika ngaji di Ibnul Amin 2 tahun, mun kada salah ingatan ulun, sembahyang tu batatai guru Haji Mahfuz. Gawian ulun mangibahiakan sidin, awan yang kedua maingkuti balsam bahari. Maingkuti balsam aja, napa balsam? Kadang-kadang sidin minta pusutiakan awan balsam batis nih. Kenapa? Di Ibnul Amin tu banyamuk banyak. Bahari Autan kadada. Aja Nora ya. Di Darussalam alhamdulillah tukang ambilakan banyu. Guru tu kan ambilakan banyu. Banyunya susu. Ingat pan nang ke Darussalam, soal Darussalam nih. Guru ini. Susu kalo diambilakan di warung, andakakan kena. Bila sudah imbah, sidin lukan ini pindahakan pulang ke situ. Di Gararah bahari di Tanah Suci, tukang ingkutiakan kitab Syekh Jamhuri bahari. Nah, Syekh Jamhuri itu kena ambilakan kitab anu, ambilakan di kitab sidin. Alhamdulillah, jadi ulun kada manyuruh wara haja, artinya ulun praktik sendiri. Kemudian belajar awan Tuan Guru Supian tu, Tuan Guru Supian tu anak ulih Salman Jalil. Nang makamnya betatai guru, guru kan Salman Jalil tah. Wahini kaka tuha ulih si guru Wildan kah wahini pengasuh tahfiz tuh. Tukang bukakan lawang belajar. Ya, yang hina nih tukang bukakan lawang. Jadi bila guru datang bukakan lawang, bila santri yang lain datang bukakan lawang. Di mana belajarnya? Jabal Hindi di Jugak Datu Pelampaian bahari. Jugak-jugak tuh gang bahasa kitanya kalau lah. Nah, makanya ingatakan barataan nah, nang santri kah, nang kada santri kah, nang hadir pada hari ini, nang mendengar suara Haji Arsad, ingatakan mangajian barataan, amalakan ilmu, awal kawa bahadam kita. Kenapa Haji Arsad nang kaya itu? Nah, pian jangan memandang tuan gurunya. Guru itu hakikatnya Rasulullah. Ya kada? Ya kada? Dimapa Haji Arsad cara memandang? Ilmunya dari Nabi. Rohnya dari Nabi. Tubuhnya dari Nabi. Pendengarnya dari Nabi. Penglihatannya dari Nabi. Semuanya dari Nabi. Makanya hakikat guru itu Rasulullah. Cuma jangan ja guru pada Rasulullah, jangan. Ini hakikat. Jelas lah. Makanya jangan memandang guru Husaininya nang kita hadiri haulnya pada hari, nang kita pandang Rasulullahnya nih nang kita pandang. Itu nang kita pandang. Ulun melihat ciri-ciri ulama ul ami, ciri-ciri ulama akhirat, ciri-ciri ulama nang bakaramat itu ada enam. Nah, ka situ kita nih menyandarakan belajar nang bagus banar. Satu, ilmunya dalam. Kada kawa pang kita kaya orang bahari dalam ilmu ini, Datu Pelampaian 35 tahun mangaji. Habib Abdullah Al-Haddad, supaya kita tahu barataan, Habib Abdullah Al-Haddad yang ratib Haddadnya itu ulun dijazahi salah seorang guru, kata beliau, "Iqra ratib Al-Haddad, bacalah ratib Al-Haddad. Baganalah ikam di padang tukang sihir. Ikam akan salamat haja," jar sidin. Apa artinya? Insya Allah salamat. Habib Abdullah Al-Haddad itu 3 tahun umur kena penyakit cacar yang menyebabkan mata sidin buta. Buta mata. Tetapi kebutaan mata sidin kada melunturkan himmah menuntut ilmu. 7 tahun hafal Quran. 9 tahun hafal Kutubus Sittah. Ayo, siapa nang hafal Kutubus Sittah? Kutubus Sittah hafal. 9 tahun. Syekh Yasin jua nang bagalar Musnidud Dunya. 12 tahun hafal seluruh karangan Imam Ghazali. Habib Abdullah Al-Haddad, kawalah kita kaya itu mangaji? Kada kawa. Jadi nang pertama, ulama-ulama nang kita kaji itu pertama ilmunya dalam. Bahasa Quran, bismillahirrahmanirrahim. Kasyajaratin thayyibatin asluha sabitun wa far'uha fis sama. Kaya puhun nang rindang. Asluha. Napa asluha tu, guru? Ini akarnya lu leh. Sabitun, dalam banar, ilmunya dalam. Mangajinya nitu nah. Mengaji tu kada penting lawas, kada. Mengaji tu kada penting banget lawas banget, amun minta lawas, guru ini kada bebini, madangan. Kalawasan mengaji, urang mengaji aja. Kada salawas-lawas kada mengaji itu. Ulun ini dipadahi oleh guru ulun, Guru Muhtar, sekarang masih hidup, pengasuh Ibnu Amin yang kedua, pengasuh yang kedua. Ujar sidin, Haji Arsad ai, mengaji itu kada usah nang semuaan kitab dibacai, kada usah. Belajar sidin 6 tahun, Darussalam di 3 tahun, ka Makkah kaina pulang satahun, 2-3 tahun. Cukup aja dah, nang ada tu tukar kitab baca, tukar kitab baca, cukup. Kita ambil ijazah aja lagi, cari Syekh Jamhuri, ijazahkan Kutubus Sittah. Cari Said Hamid Al-Kab, ijazahkan kitab ini, ijazahkan kitab ini. Sehingga tarangkumlah Syekh Abdul Karim diijazahkan semua kitab saghiriha wa kabiriha, ujar sidin balajuran. Nah, dintu nang dimaksud tu kan, ini ya. Amun nang dibaca tarus kitab nang ba 10 buah rumah naya, kada sawat apa-apa kita. Yang kedua, di samping ilmunya dalam, ulama kita itu nang harus kita kaji beliau-beliau nang beberkah kepada kita adalah amalnya. Amalnya rajin banar. Wa far'uha fis sama. Kada kawa pang kaya urang bahari kita ini kerajinan lah, kada kawa kaya urang bahari. Di apa itu ngarannya, di Hadramaut ada ngarannya seorang ulama besar yang begelar Jamalul Lail. Coba, Jamalul Lail gelarnya, bahasa kitanya napa? Kailukan malam hari. Itu kada baguguringan 30 tahun. Ya. Udu sembahyang Isya ini dibawa ke subuh selama 30 tahun. Guru, jar urang, uma pian tahannya kada baguguringan, Guru. Bagaimana aku handak guring, jar sidin, aku malihat di belah kanan surga, sebelah kiri naraka, di atas aras kulihat. Kasyaf urang. Nah, kita nang nyaman guring kada melihat surga, kada melihat neraka. Nah, Jamalul Lail gelarnya. Kailukan di malam hari, 30 tahun tidak tidur di malam hari. Sidin itu kalau membaca Quran, no, taliur-liur, keluaran di muntung ini liur sidin, sekalinya liurnya madu. Jadi kada lapah memuai panji lagi urang zaman itu. Jamalul Lail. Ada lagi nang saikung 16 tahun tidak pernah menyandarkan tubuhnya kepada suatu apapun. Tidak pernah, malam dan siang. Ada lagi nang saikung sakali duduk, sakali duduk aja 90 kali baca Yasin. Sakali duduk aja. Ada lagi nang saikung dikirnya seharian semalaman, dikir 25.000. Salawat 25.000, istighfar 25.000. Nang saikung. Kawalah kita kaya itu? Kada kawa. Yang ketiga, ulama-ulama yang berkah itu nang sampai gelarnya waliullah itu yang ketiga, istiqomah. Nah, ini penting banar nih. Kita kadang-kadang baamal ai jua, cuma kadang-kadang papanas tahi itiknya. Hah? Ya, papanas tahi itik. Bihandak mangaji jua, lihati gurunya dahulu, guru siapa nang hadir. Bila guru nang lain kada hadir, kada istiqamah. Berarti mangaji karena guru, bukan karena Allah. Pak Januari, ya kada tah? Urang mangaji itu karena Allah, bukan karena guru. Guru kada baisi surga, guru kada baisi neraka. Nang baisi surga dan neraka itu Allah. Napa sudah? Berapa sudah? Tiga sudah. Nang keempat. Qul ma ajriya illa 'ala Allah. Ulun dipasani guru nini nih, bedua nang masani nini nih. Nah, Syekh Jamhuri bepesan ketika datang ke Indonesia, Haji Arsan, inggih guru, aku pesan kepada ikam, barangkali mari kita kada betamuan lagi, kita pain di rumah, di rumah bemalam di rumah ulun malam. Sekalinya imbah sudah bangun guring, kiblat sini kemana kiblat? Kiblat situ lah. Kiblat di sini rumah ni mana? Situ. Situ lah. Jadi bantal ni pian ulun andak ampah sini nah. Adanya dintu pang. Bantal ulun andak sini nah. Mana? Meninjak kiblat nih. Sekalinya ulun bangun bantal taputar demia. Berarti sidin guring ampah ka kiblat. Bepesan, Haji Arsad, aku pesankan satu kepada ikam. Napa? Ikhlaslah. Nah, ini penting ikhlas ini. Ikhlas. Ikhlas itu banyu ikhlas nih, banyu ikhlas nah. Banyu kadada campuran. Bila dibuat titih nih banyu tih ampih, banyu kadada campuran, banyu ikhlas ampih. Jadi kita bila kita baamal baibadah, maajar dan lain-lain, bila ada tacampur nang lain, tu lain banyu ikhlas, tu lain baamal ikhlas. Ini banyu ikhlas. Empat sudahlah. Yang kelima, orang ulamaul amilin yang akan kita, yang berikan berkah kepada kita itu tahammulul adza, disakiti kada melawan. Disakiti ndak melawan. Nah, karena mereka itu, nah, makanya ulun padahkan tadi, mereka itu memang makrifat kepada Allah. Orang makrifat itu napa garang, tambus pandangannya semua bismillah. Datang orang ke rumah ulun, "Oh, ulun ni guru ai," jar, "anu," jar, "panyarikan banar guru ai," jar, "ulun tinggi darah kah nang apakah." Nah, jar ulun, pian ini panyarikan tu kada tinggi darah kada, salah tunjuk. Ya lah guru Aini. Amun guru Aini pang nang dipandang. Ya kalo. Haji Anwari nang dipandang. Orang jangan memandang luarnya aja nih, hakikatnya siapa. Amun kita memandang luarnya, nyata ai kita sarik tarus awan ni orang. Kita boleh sarik pada ketika disuruh Tuhan sarik dan ketika berikan adab. Tapi kalau karena pribadi, kada boleh sarik. Itu satu penyakit hati. Yang kelima, ghadab, panyarikan. Pintu lo kok. Makanya setelah kita makrifat kepada Allah, mengenal Allah itu, tahani sarik. Napa kata Imam Syafi'i? "Kun ardan, jadilah kamu seperti bumi." Napa bumi? Lihati, makin dicangkul urang, makin dalam orang mencangkul di inya, makin takuriak inya, makin menguatkan bangunan nang dibangun di atasnya. Iyalah, bumi. Makin dipukul orang tungkat ke dasar bumi, makin menguatkan bangunan yang dibangun di atasnya. Makin dicucuri orang awan tahi itik, dicucuri orang awan kamih mangamih, makin membalas kesuburan orang nang ditanam di atasnya. Inilah tahammulul adza ngarannya. Biar sabuting tu amalakan bakaramat pian. Alim kada, nur kami tu Suabdu ngarannya. Alim kada? Kada alim. Cuma adalah bisi ilmu untuk sembahyang ada. Gawian betitik aja nah, betitik. Timpas oleh kakanakan. Bawa timpas kakanakan. Tahambur darah, cangang. Takuring aja sidin. Ikam ja cuai membakasi banar, aku luka bedahulu sudah, jar sidin. Han. Suabdu mati bakaramat, alim kada. Tahammulul adza. Tahammulul adza ini kada kawa amun kalau memang kita ini kada kenal lawan Tuhan, amun salah tunjuknya tai sarik tarus. Berapa sudah? Lima syaratnya. Itu syarat orang wali itu sekalinya pian. Nah, nang keenam, mementingkan kepentingan orang lain melebihi daripada kepentingan pribadi. Kenapa ngerang? Karena acuannya mereka itu 14 abad yang lalu ulun lihati acuannya. Oh, di situ maambil. Rabah orang di masigit dibawa oleh Nabi nah. Bawa ke rumah, "Aisyah, adakah nang dimakan malam ini?" "Kada ada ya Rasul, kada ada." Bini Nabi kada ada, bini presiden kada ada. Pengumuman Nabi di Madinah. Siapa nang mau menjamu tamunya Rasulullah, angkat tangan Abu Talhah. Kuitan Anas tiri. Laki oleh Ummu Sulaim. "Ya Rasulullah, ulun membawanya ke rumah." Datang ke rumah, manya ada nang dimakan. Waninya pada belum tahu ada nang dimakan di rumah. Wani banar deh nih. Datang ke rumah, manya adakah nang dimakan? Ujar nang bini, "Ada ai, agan makanan anak kita, kita kin pacang balapar jua malam ini." "Ada ai." Nah, jar Abu Talhah, "Mun itu guringakan anak dahulu." Uma ya. Guringakan anak. Bapa, kayapa kita makanan bembe tamu ini, amun tamu aja disuruh makan, kita kada, kada mungkin. Guringakan anak, jar Abu Talhah. Kaina siapakan piring tiga, bakul nasi itu siapakan di hadapan, pajahi lampu. Umai. Pajahi lampu. Kautakan tamu, sudah kautakan tamu habis dalam bakul nih, berarti kisahnya kita mengaut jua kisahnya. Karena lampu pajah kada melihat jua, dan kisahnya kita menyuap. Turunlah ayat, "Wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasatun." Boleh bacaannya khasasatan, boleh dalam nahwu itu. Mereka bakalah kepada diri mereka walaupun mereka pun berhajat kepada makanan itu. Anam syarat orang nang jadi wali itu sakalinya syaratnya. Mengaji kita kepada ini, insya Allah wali jua. Hah? Ini nang kita hauli ini siapa nih? Ayahanda yang mulia Husaini bin Imas dan seterusnya. Nyatakan banar, tuan guru kita, Allah berjanji, "Ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au mitsliha." Pian kalau aku dengan ayat tuh, "Ma nansakh min ayatin," tidak kami nasakh, tidak kami rubah Quran, au nunsiha, atau kami lupakan dalam hatimu, na'ti bi khairin minha, pasti kami ganti dengan yang lebih baik daripadanya, au misliha, atau seumpamanya. Kalau pada 10 tahun yang lalu Ayahanda Haji Husaini masih ada di kampung ini membimbing umat ini, jangan ragu-ragu lagi. Allah berjanji akan ada lagi Guru Husaini, Guru Husaini, bisa daripada juriatnya, bisa daripada murid-muridnya, insya Allah. Makanya jangan kita ragu-ragu. Insya Allah Indonesia ini walaupun dicanangkan oleh buhan PKI non Islam, 1 tahun akan datang lagi akan 0% Islam di Indonesia. Terbukti katanya pada tahun yang lalu, beberapa tahun yang lalu, Indonesia punya Islam 95%. Sekarang Islam di Indonesia 87%. Ulun senyum aja, ulun bahari data kada akurat. Ya ada. Kada akurat data bahari. Bahkan sekarang ulun merasa Islam jaya. Itu 20 tahun yang lalu kisah kai ulun di Hantakan itu ketika maulid suah berjanji di Haling aja, guru. Maulid Habsyi belum datang, berjanji di Haling aja ke Parapin. Kenapa kada nang membacanya ada bisa? Wahini kurang nang membacanya, apabila haja aruh tengah malam kah? Kawa aja lagi. Maju Islam sekarang. Bahari orang seluar hundapan aja, ulun ingat banar. Ingat lah pian, zaman bahari seluar hundapan aja nuruti amang. Seluar handap. Wahini ada lagi, banyaknya santri alhamdulillah di kampung. Bahari di pasar Hantakan itu pian, orang kada bakarudungnya, karena amang aja. Sekarang kada bakarudung barataan, bila kada bakarudung amang tuh. Islam supan kada bakarudung. Bahari lagi di Hantakan itu bila orang pengantinan, bawanya karaoke itu pang. Bahari. Dan malamnya diadakan pemainan. Malam buri pengantin bungul banar pemainan. Bahari, wahini ada lagi manakib diadaakan. Waktu bakawinannya Habsyi diadaakan. Sekarang Islam jaya, apalagi dengan adanya santri-santri yang berbau kiai. Insya Allah, Guru Husaini sekarang sudah beliau tenang di alam sana menghadap Allah Subhanahu wa taala. Yakin, "Ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairi minha au misliha." Akan tumbuh lagi satu Guru Husaini yang berpulang ke rahmatullah, akan sejuta Guru Husaini, Guru Husaini, Guru Husaini, baik daripada juriatnya atau daripada orang yang pernah berguru kepada beliau. Amin. Setengah 12 am sudah hari ini nih. Sadangan ke sini aja kita. Mudah-mudahan berkah menyertai kita semua. Dengan berkat kita membaca manakib ulama-ulama kita, membaca keistimewaan ulama-ulama kita, lebih khusus pada ketika kita maadaakan haul Ayahanda Haji Muhammad Husaini bin Imas bin Mufti bin Hasim dan seterusnya. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.